4. Depuis toujours, ils étaient libres et innocents. Ils parcouraient cette terre, sachant déjà qu'elle ne leur appartenait pas, non. C'est à elle qu'ils appartenaient. Ils étaient ses enfants et tous les jours, ils lui rendaient grâce, la remerciant pour chaque chose que leurs yeux voyaient, que leur bouche goûtait, que leurs mains touchaient ou que leur cœur sentait. Puis un jour, venu de nulle part, il est arrivé le visage pâle, au cœur pâle, aux mains crachant le feu, aux yeux remplis de haine et de peur, bardés de certitude. Il écrasa, imposa, divisa, décima. Et comme ça ne suffisait pas à les mettre au pas, il leur promit alors de leur donner des droits. Il dit: ce pays est maintenant bien trop grand pour vos survivants. Laissez donc les nôtres user un peu plus de cette terre. Vous aurez tout l'espace nécessaire pour vous épanouir dans ces réserves que nous ne pourrons franchir. Et l'indigène signa de son sang, partage la paix dans la fumée du calumet. Tout aurait dû s'arrêter là, mais comme l'enfant goûtant au sucre cru la première fois, le pâle n'eut jamais assez. Maintenant qu'il tenait la main, il lui fallait le bras. Et quand le bras ne suffit plus, il tentera d'arracher le cœur plusieurs fois. Chaque fois l'indigène pensa qu'il y aurait une fin, que quand toute cette haine et cette envie seraient épuisées, le pâle sortirait en la fin, l'amour tapis tout au fond de son cœur. Et chaque fois le pâle se parjura, il renia ses promesses maintes et maintes fois. Il frappa encore fort à l'âme et au corps, voulant les briser encore une fois. Il dit: nous sommes la loi, car notre Dieu nous a donné l'arme à feu. Et si tu penses avoir raison et moi tort, sache qu'avec ça, un bon Indien est un Indien mort. Malgré tout ça, ils résistèrent, se rassemblèrent, enseignèrent à leurs descendants les chants et les rites qui avaient fait d'eux des guerriers de savoir et de lumière. Le savoir dans la plante qui guérit, la lumière brillante dans l'eau sacrée de la vie, et les yeux des enfants reconnaissants pour cette terre qui jamais ne les aurait trahis. Sont là aujourd'hui ces enfants, avec ce même cœur, avec cette même voix. Saurons-nous enfin les entendre, les nommer, les apprendre? Cette terre, d'où qu'elle soit, est notre mère. Saurons-nous cultiver sans exploiter, écouter plutôt que dominer? Saurons-nous les laisser nous montrer comment il aurait fallu se comporter? Oui, Nathalie, apprends-moi, montre-moi tout ce qu'on m'a caché. Oui, Nathalie, aide-moi, car je ne suis rien, rien qu'un enfant de la haine et de l'envie, rien qu'un ignorant, une machine à oublier. Cette liberté que tu as su préserver en toi. Oui, Nathalie, apprends-moi, montre-moi tout ce qu'on m'a caché. Oui, Nathalie, guide-moi, car je ne suis rien, rien qu'un enfant de la haine et de l'envie, rien qu'un ignorant, une machine à oublier. Toutes ces choses que je t'avais juré, toutes ces choses que je t'avais juré. Merci pour eux.